Si tiɣilt ɣer tayeḍ, seg ubrid ɣer wayeḍ, si tejmilt ɣer tayeḍ, si tejmilt n Dda Luṣif Ḥamani, fell-as talwit n bab igenwan, mbeɛd 40 wussan ɣef tmettant-ines si taddart Igufaf ɣer taddart n At Ḥmad, d tajmilt diɣen i yiwen umeɣras ameqqran, Dda Lḥusin At Ḥmad, 6 iseggasen ayagi segmi ɣ-yeǧǧa, baba-s n ukabar n le FFS, ass-agi diɣen tuɣal-as tejmilt i Dda Lḥusin, nniɣ-d akken tuɣal tejmilt taṣebḥit-agi i yiwen unaddal mucaɛen, unaddal meqqren, Dda Luṣif Ḥamani, mačči kan d alɣuɣ n tmurt n Lezzayer neɣ n Tefriqt, lameɛna d alɣuɣ umaḍal, 40 n wussan segmi i ɣ-yeǧǧa Dda Luṣif Ḥamani, akken i d-nniɣ, ttɣiben yergazen, ttɣimen-d yismawen, imi isem n Luṣif Ḥamani ad yeqqim i lebda, yal tasuta ad t-id-teǧǧ i tayeḍ. Ma d tura nesɣers-d abrid, akka i t-id-nniɣ, ɣer taddart nniḍen, ɣer uzamul nniḍen n tama-agi n Micli, tama-agi n Ɛin Lḥemmam, akken i wen-yehwa semmit-as. Acu kan, tansa-s yiwet-is, d tansa igrewliwen, d tansa deg yismawen i d-yeǧǧan ismawen-nsen yettwarun s yisekkilen n wawra, neɣ d agrewliw, d ameɣnas ameqqran, Dda Lḥusin Ayt Ḥmed, d ababat n ukabar le FFS, seg ara s-tuɣal tejmilt, neɣ tuɣal-as yakan seg yiḍelli ar ass-a, ar ussan-agi akk deg i nella, imi 6 iseggasen s lekmal i iɛeddan segmi i ɣ-yeǧǧa Mass Ḥusin Ayt Ḥmed, segmi i yeǧǧa idurar-agi n lḥif, idurar-agi xas ulamma yeǧǧa-ten d izegzawen, acu kan akka i ten-id-tettwalim, uɣalen d iberkanen s ujajiḥ n tmes ur neǧǧi d kra dagi di tama-agi akk n Micli, akka i d-tettwalim. Ad ken-ǧǧeɣ ɛad ad tfarsem di tugniwin-agi, xas ulamma ass-agi igerrez d iṭij, d ayen ibaḥen. Aql-aɣ bla ccek, ameddakel-nneɣ Ḥmed deg nnif. Dda Ḥmed, azul. Azul. Igerrez ass-agi lḥal, ula d lḥal yedda-d di lebɣi, i wakken ad d-tuɣal tejmilt i sin irgazen-agi meqqren, ama Dda Luṣif Ḥamani, kečč abeɛda Dda Luṣif, tessneḍ-t ama seg nnif, axaṭer d kečč i yellan ɣef lmendad n tejmilt taneggarut i s-yuɣalen i Dda Luṣif Ḥamani, ama seg nnif. Ass-agi ara nfares tagnit i wakken ad d-nesbeggen lferḥ-nneɣ, imi d-nruḥ neḥḍer tajmilt n 40 yum Luṣif Ḥamani. Syin aql-aɣ nṣubb-d ar At Ḥmed, At Ḥmed, taddart n leader n FFS, Ḥusin Ayt Ḥmed, anda yili lɣaci, anda salen tajmilt, axaṭer wigi d izamulen n tmurt n Leqbayel, i d-yefkan aṭas i tmurt-agi n Leqbayel, u yis i s-nerfed iqerra-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, u lḥemdulillah, arraw n tmurt atan ass-agi nnejmaɛen-d, rran-as tajmilt, u d lferḥ ameqqran imi nella gar-asen. Tanemmirt. Yiwen n wawal ɣef Dda Luṣif, Dda Ḥmed. Luṣif Ḥamani, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ayen nebɣu nini-t-id, ur nezmir ara ad nkemmel fell-as aṭas n winat, parce que d lɛebd ixedmen aṭas. C'est la légende de la boxe algérienne. Ihi llan akk imeddukal-is, neɣ les boxeurs nniḍen i d-fkan akk ṛṛay-nsen, s yesteɛṛfen belli d argaz ameqqran di la boxe, s terfed tamurt n Leqbayel aqerruy-is. U mebla ma nettu, nessiweḍ leɛfu i temɣart n gma-s, fell-as leɛfu Rebbi, i yellan ar tama-s di lḥayat-is akken ma tella, asmi yella d amecṭuḥ, armi d asmi i tewweḍ leɛfu Rebbi. U nessaweḍ-as leɛfu d ṛṛeḥma i Luṣif Ḥamani, leɛfu d ameqqran, d 40 yum, ncallah lweɛd meqbulen. Ncallah iɣsan-is ad ilin di lǧennet d ṛṛeḥma. Tanemmirt a Mass Gennif, nessaram-asen ṛṛeḥma i sin irgazen-agi meqqren, akka i d-tettwalim ihi, aql-aɣ srid si taddart n At Ḥmed, dagi i d-ilul, neɣ i iwala tudert umeɣras Ḥusin At Ḥmed. Tettwalim dɣa akka ar tama-agi ula d aneɣlaf aqdim ilmeẓyen d waddal Mass Lhadi Weld Ɛli, atay dagi ula d netta bla ccek akken ad yerr tajmilt i Ḥusin Ayt Ḥmed, nniɣ-d dagi i d-ldint allen dagi diɣen i yemḍel, dagi tella uẓekka-ines ɣer tama n jeddi-s Ccix Muḥend Ulḥusin, ilaq ara ad t-nettu, argaz-agi diɣen i yefkan ayen din i temnaḍt-agi n tmurt n Leqbayel, tama-agi n Micli. Voilà. tettwalim. Meḥsub yella wacu ara s-ǧǧeɣ deg wayen lḥifi. Hata, akka i t-id-nniɣ ihi. Sgunfu di talwit, sgunfu di talwit. Akken i d-nenna, ttɣibin yergazen, ttɣiman-d yismawen, imi isem n Ḥusin Ayt Ḥmed, akken yebɣu nini, akken nebɣu neḥka, d awezɣi ad d-nini akk ayen i d-ifka urgaz-agi, ama di tegrawla, ama di tmunent n tmurt n Lezzayer. Iɣsan-ik di talwit, sgunfu di talwit, Mass Ḥusin Ayt Ḥmed.